Ishi asüni ghala ai lune hughen cho. Khaghini ulu khamo vekeu lune ye hughen kevoi. Hipa khala luni kevoi. Keti ishi ai lune hughen kene pu. Ela chisüni keqo no ishi mla pe qhiva no shivoi. Keti atna iku hughen voi. Iketi ai luve bo ne shanna cho. Ai le cha cho, kela ai aghile cho shishi la anna shivoi. Ishi le sühu ahui khon kevoi. Ina khetsü tisü ko ala ke. Keti ishi le sü khon shanna cho. Ipu ali hana ipi hu ani shivoi. Keti ishi ai le cha kene. Ithi ya akuhu ishi lo ya na shivoi. Keti aphulam qo ye ithi ye ti ai nuku time shanna cho. Ai na akhu kila kila na ishi aghile cho shishi lo tsani na shivoi. Keti ishi le sühu iphine shanna cho. Keta ishi le sü shi khon kevoi. Ami kitoho no na ela chisüni pi ishi mla pe qhiva no shivoi. Keti ishi le sü khon shanna cho ai no paqo kümtsü süve vange na. Ipu khetsü tiwoi. Khetsü ti lakhi kini khive keqo aghi keti khetsü ti ishi athi luve ghi shicheni shivoi. Keti ishi ai lucheni kene. Alu shikimthi ai aghile cho shishi lo tsani na shivoi. Alu shikimthi ai kivi na woi, aghile cho shaghi na shivoi. Ipu ina kümsüku ye, ishi lhepso vene bibi akela ye. Ai kujo küthü lhe philana. Amdo chivetsü püzüna ti. Keti ishi po venguli ki ishi lhevana cho. Pile ishi mtisa niwoi. Pu hipaqo chive shipo nana cho. Oi. Akishina ye puhughi mova. Keti hipaqo ishi mtive pu khabo ne shiva kene. Ishi puso khamla keketi. Puso veke kulkini ghana cho. Oi, ai kivi na wa. Aghile cho. Dia, akuhu ishi qhila yana shu. Ai likhi va ke ti ithe ti ba chine shiva na cho ke Top Gold vo. Top Gold iba jo ba ye, asho jo ba ye, asho chuksa toi. Ipu xüpheve ba ye wo ipu chikivi na ihuloku ke ti zü, zü, zü ke ti. Iba chuve, epi ye ve, boil ye ve, shipu. Ai xapu ne shiva na cho. Ke ti ishi chine shangeni. Ai kivi na wai Alhou shikimthi kucho aghile kucho shi ishi lo tsaghi no shiwoi. Kiti ai shiluve pu ne shiva na cho. Pu ena yaza we. Kiti ta ulo lukha moko ani kiti. Athiu na lu kela na ayaza hipaqo xapu ishi ni we. Kiti ai shiluve pu ne shiva na cho. We. Aghile kucho shi lo tsaghi ke we. One shiva na cho. We. Ocha cho.